kä kuɛ tuar. Kɔn Division 20 kɔn diaal cä kɔn ŋuaŋ. Kä jiɔ yiëë ɣöö ram mi ŋäc ko̱o̱p wanɛ mi cäŋ a ji̱n wut bɛ ko̱ni. Ɣän kuɛ ko̱o̱p kä kuɛ tuar. So ɣän ba gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ jiɔ nya pil yɛ nya wulu. Ala nya wec dar giw. Nyamɛ kɔc kɔc ala nyɛ nyimaari Nyambol tuɔ̱ɔ̱ŋ. Nyɛ nyimaari Nyambol wec, sorry. Nyɛ nyimaari Monica Nyambol wec kä ciek gatdä ni Duɔl Biɛl. Jiɔni ji̱ welcome home. Welcome home nyamɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kuën ɛmɔ kuën mi nhak ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaat ɛ ti ca rɔ̱diɛn lip. Kä jɛn kuɛ ku kɛn ɛ deserve ɣöö bikɛ te kɛɛl Duɔl kɛnɛ nyamɛ cual kɛ nyɛ Luɛŋ tuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn ku kɛn ɛ deserve ɣöö bikɛ te kɛɛl ci lɔcdä tɛth kɛ two families ti ti tin kɔn ɛ ci nyuur kä ca rɔ liŋ today. Ci lɔcdä tɛth kɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ley mi cual kɛ kuën. Mi gɔaa mi la jak naath kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Rɛbɛ ni naath mi luni ɣöö jɛn. Ci green ni da̱a̱r rɛw ci kɛ ruɔm ala Greenland kɛnɛ Green Town. Greenland kɛnɛ Green Town. Ci kɛ ruɔm today kä ci gaat da̱a̱r rɛw ti tiɛɛni ti ci pi̱i̱th kɛɛl. Ti ca rɔ̱diɛn mɛ ni rɛy duel Kuɔth. Ci nɛ mɛ cɛ pɛn guäthdɛ today. So jiɔk ɛ man Galiɛ kɛnɛ gua̱n Galiɛ, congratulation. Ci ɣän ti duun lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ gua̱n ɛn ɛ tɛth thi̱n ɛ ɣöö ci te rɛy wec thiaŋ dee raw kɛɛl kɛ yɛ. Ani kɛ nɛn ɛ nɛn ɛ yɛ kɛ Facebook dun ɛ nyin kun diaal ɛ kɔn ɛ ca cia kɛɛl kɛ yɛ. Thank you so much. Thank you, brother Tut. Thank you, Kone. Ki, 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 li, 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 ruadhɔ, ruadhɔ, kɛ rueth ɣɔw. Dɔw, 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 kɔ kɛ da̱rɛ wɛ kɛ nɛɛkä. Dɔw, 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 ŋuɔ̱t kɛ dɔw dɛ. Ɛn tämɛ la da̱a̱ kuël kɛ tuaar ji̱ kɛn kɛ Facebook dɔ̱ŋ dee lɔw ŋi̱i̱c gua̱ndɛ dee kɔn lɔw ŋuɛt kɛ riɛk. So ji̱ ram ma te wanɛ mɔ ɣɔ̱ cɛ kɔn diaal ŋuan kä cɛ nyaa piɛl liɛny. Ala nyɛ wec dar giw. Aha, ala cieŋ thuɔ̱ɔ̱. Beautiful wife. So ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, welcome home, my dear daughter. Welcome home. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci namɛ rɔɔdɛ dhiɛl guäthdɛ. Lar ɛ family dar ɔ ti dar kɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Damana ni General Baŋuan Tuɔ̱ŋ. Ha, min ci nyaal pi̱i̱th kɛnɛ nyiman. Ni Nyambol wei. Nyam ca pi̱i̱th ɛ kɛnɛ gɔaa. Mɔnɛ kɛ Nyambol nyiman ram mi gɔaa kɔn nyɛ diaal kɔn te kä Nairobi. Nyɛ nuɔrä kä ŋuan. Mi luɔn wä kar kɛ diaal kɔn ba kɛ kuɛn ɛn ɛ gua̱a̱th. Kä ca mar nyuɔth a kɛn tɛk a tha̱a̱ŋ a ti la ku complain. So nyamɛ nyami ci gɔaa. Kä jɛn bä kɛ ta̱a̱ bä jɛn pek ciek la wa ci raan i̱ ca gat i̱ ca pi̱i̱th. Ca rɔm a gɔaa ciɛ mani so ci lɔcdä tɛth kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Green Town i̱ ca dam nyal kä Greenland. Go̱ canɛ duth maarä Greenland kɛnɛ Green Town. Canɛ duth maarä kä ci nyɛ luɛŋ cɛ pɛn ji̱th gua̱r. So man Green Town kɛ man ti gɔw mi ci raan pɛn kä Green Town. Thilɛ mi la diwɛ kä min cieŋ anan cɛ pɛn thi̱n. A cɛ la cieŋ mi gɔaa kä mani cieŋ a ci duɔl wä thi̱n bä cieŋ mi gɔaa. So ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä jiök gaat da̱r rɔ ti̱ti̱ congratulation kɛ kuën ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Yɛn ɛ kä diaal kɔn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. So lath ɛ di̱i̱t ɛmɔ di̱i̱t yɛn ɛ di̱i̱t kuëndiɛn. Lar ni kɛ tɛth lɔaac gua̱a̱th nan ta̱a̱ thi̱n. As a man lendiɛn mi ci nan kɛ kɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ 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 yiey kä diaal. Kä pal mi di̱t ni jɛn bɛ wä kɛ kɛ wee bä Kuoth bɛ ciɛndiɛn bɛ peace kä bɛ la cieŋ mi gɔaa. Bi kɛn maar in ca tuɔm kä families da̱r rɔ ti̱ti̱ kä Greenland kɛnɛ Green Town. Bi kɛn ɛ jak kɛ jɛn ba rɔm ɛ kɛn ɛ gɔaa kä bi teni tɛth lɔaac wanɔ. Ba rɛ jäl kam nyɛ kiɛn diaal mi luɔ̱n i̱ ɣöö nyɛ Greenland. Man gal liɛ bɛ nɛy dap tut bi la jiɛc kä Green Town bikɛ wä Greenland. So kɛ wä kam ɛmɔ la tɛk kɛ jäpɛ. Kam dhɔaar cieŋ gua̱a̱nidiɛn tɛk kɛ jäpɛ. Wädiɛn kä Greenland jɛn ɛ peaceful place ɛ la wä Greenland thilɛ ko̱r but jiɛc kɛ gua̱a̱m ɛ tëë ko̱r. So bɛ nɛy dap tut kä Green Town nyɛ Greenland bɛ nɛy dap tut kä Green Town. So kɛ ɣöö jɛn bikɛ ku la jäl ɛ la buan mɔ ɣöö jiɛn wä Greenland. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn an dee tuɔ̱ɔ̱ni riet kä nɔmɔ min dɔ̱ŋ diɛn te kɔn kɛ nyimandan wa kä ripuɔni. Yɛn ɛ kä diaal ɛ ti bä ben kä ripuɔni kä bä ben kä ciöt nɛn ɛ ti ca rɔ wä lar thiaŋ kɛ kui̱ pan ɛ reth ji̱ ŋa̱tdan in pɛth pɛth ɛ te nhiamdan. Kɔn diaal kɔn in diaal kɔn ɛ te gua̱a̱th mɔ kä te gui̱. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal. A cup gua̱a̱th nan la cup ɛ thi̱n la duɔ̱k wä bia ŋän. Ya ŋän ca ŋä interrupt kɛ ko̱l gua̱a̱th ɛmɔ tɛ ram ɛ wee mi yɔt. So la mɔc ŋä kɛ likes, la kuɛ ŋä mɔc kɛ likes, can bi Facebook kula ŋa̱c ɛ wee mi lɛt kɔn ɛ te kɔn diaal liŋdɛ. Wanɛ mɛ bä ben te kɔn kɛ report mi wee kä kɔn Nuer community kɛɛliw kä jɛn wee kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirol County, wee yɛn report ɛmɛ, wee yɛn ɛ wä liŋ ɛ yɔ luaŋä kɔ bia ŋa respond ciɛ bia ŋa lor kɛ jɛ. Tëëkɛ nyimandan ciɛ mandan kä kɔn Nuääri, nyimandan ciɛ mandan kä kɔn Nuääri. But a mandan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuäär, ɛ nyadan kä Greater Pangak, dhɔr mi cɔal kɛ Thok Cak, kä Pangak, dhɔr mi cɔal kɛ Thok Cak, Thok Cak Buma. So jɛn puɔ̱nydɛ nyimandan ɛmɔ ciötdɛ cɔalɛ Nyɛwec Riek Diɛw. Nyɛwec Riek Diɛw ɛmɛ cɛ jiɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kä family diɛn ci ciöt kulɛ ben kä nɛɛkiɛn ɛ ɣöö ca ŋä jiök kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ci kɛn ɛ ku pac car ɛn ɣöö jɛn nyimandiɛn ɛmɔ dee go̱r ɣöö jɛn mi tɛɛ tekä. Ciɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ yiey kɛ cikɛ jiɛn kä tɛk a kuay dee kuay kɛ dee ciɛ nɛ rɔ̱diɛn dee kä liŋ a kɛn. Nyamɛ cɛ jiɛn kɛ gua̱a̱m a bäär kä jiɛn a danɛ jɛy kɛ jɛ jɛn ta̱a̱ la tekɛ dee Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä ala ɣöö jɛn ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ dee ni cikɛ jal cikɛ wä pua̱t rɛy dhɔaariɛn ci nyam a rɔw nhɔk kɛn a gua̱n dhɔaar ɛmɛn ciɛ kulɛ naŋ kä Nyirol County. Ca nyam ɔ ca kap ciɛ ca kual. Ca nyam ɔ ca kap ɛ wur ɛmɔ ciɛ ca kual ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ nɛy ti ci luny jɔw. Kam ni kiɛn ciɛ dee gua̱a̱th nan ti nyam ɔ thi̱n dee ŋa̱c. Ci jɔw kulɛ ben tämɛ kä ciɛ mani ɣöö kɛn cikɛ ti̱em kɛ ɣöö raan ca jɛ ŋäc ɣöö tɛt tëëkä ciɛ cɛ li̱w. Ca kɔn jiök kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nueer ɛn ɣöö mi ŋäc kɔn ciek kɛ di̱t ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ la ram mi di̱t gua̱a̱th ɛ dan naŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ ni kɛ 1987. 1987 a gua̱a̱th mi bäär ɛlɔ̱ŋ ni kɔn nyan dɔ̱ŋ ti ri ŋuɔ̱n nɛ yɛ la ɣöö ka̱n nɛy ni dap. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee yɛ jiök yɛn nɛy tin kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mandan ɛmɛ mi tɛk kɛ kar. Ciɛ yɛn karkɛ ɛn mandan ni nyɛ wec riek diɛw mi ji̱n karɛ kä Nyirol County. Ciɛ mi tɛk kɛ ram mi ŋäc mandan ɛmɛ di̱t ŋäc inbox. Di̱t ŋäc inbox kɛ ɣöö ciɛ man ni go̱r kɛ jɛ kɛn dee ji̱ wä ka̱m number yɛn ɛnan di yɛn ɛ jiäkni kɛ. Cikɛ ti̱em ɛlɔ̱ŋ kä go̱r kɛn ɛ gua̱a̱n wä dee ŋa̱c. So lär ɛmɛ wee kä Nyirol County kɛ kui̱ nyimandan kä mandan ni nyɛ wec riek, nyɛ wec riek diɛw. Nyɛ wec riek diɛw. Go̱rkɛ jɛ ciɛ mani ɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ dan mɛ ci tek bä wä däär tɛkɛ nyimandiɛn kɛl mɛ ci jiɛn kɛ 2001. Cɛ wä kä Mɛlɛkal ɛ la ɣöö jɛn ca kac ɛ thɔl mɛ ca kac ɛ thɔl cɛ wä kä Löki. Mɛ cɛ wä kä Löki wä tɛkɛ ciek mi ci dap mi dap rɛw mi ci wä röm kɛ jɛn nyamɔ. Kula nyɛ dhuaariɛn cɛ röm a jɛ kä cɛ kɛtdɛ cɛ wä lat ɛ wä jɛn ja thi̱n tɛt tɛk kɛ tɛk kä Nyirol. Again kɛ 2005 ci tha̱a̱ŋkiɛn wä nyɔk kɛ mi liɛŋ a jɛ bä kä karkiɛn tin kɔn in jäl. Ɛn ɣöö jɛn tɛk kɛ nɛy ti ca wä nyɔk kɛ mi liɛŋ a jɛ kɛn tɛk ro̱l gaa jaa mi luɔ̱n ɣöö jɛn. Jɔc jɛ puc ɣöö jɛn derɛ te tëk kɛ kuɛl a ɣöö kä lo̱cni jɛn cäŋ. So bä yɛn diaal jiök ɣöö yɛn ciɛ maari diaal kɔn a guic yɛn wanɛ mɛ. So yɛn ciɛ maari diaal tin kɔn a guic yɛ. Thank you so much, dear brother. Däman jɛ man cɛ gɔ̱a̱r kä page gua̱a̱th ɛmɔ bia cu nɛn. Jɛn däman ɛn go̱o̱r jɛ mi luɔ̱n ɣöö ji̱ ram ɛ nɛn ŋä mɛ gua̱a̱th nɛn ŋä thi̱n kä Nyirol County ni cäŋ. Amäni nɛy tin kɔn a te duarɛ kä ji̱ Nyirol. Yɛn kar ciek mi cɔal kɛ i̱ nyɛ wec mi tɛk kɛ ram kɛl mi la gatdɛ mi cɛ dap. Mi cäŋ ci di̱t ni jɛn kɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ mi ram kɛ di̱t ci di̱t kɛ jɛ tämɛ cɛ peth bok cɛ bi nɛn. So ji̱n kaar nyɛ wec go̱r kɛ ji̱ näärun ci näärun cɛ ti̱em kä cɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ram ɔ tɛk tëëk kä tɛk kɛ kuay. Kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tɛk tëëk kɛ ɣöö ca kual mɛɛdan ca naŋ ɛ lo̱w ca naŋ kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. But ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ ca ku go̱r ɛ kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn kar kä ka thi̱n kä puɔ̱nydɛ ja tëëk kä. So go̱r ɛ jɛ ɣöö bia nɔmɔ bia naŋ serious yɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ ji̱ Nyirol County. Ni kä nɛy ti kɔn ɛ te kä Nairobi kä Kakuma refugee camp amäni nɛy diaal ɛ te kä UK gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ram mi ŋäc jɛ. Yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ nɛn yɛn ɛ. Please dee yɛn ɛ inbox kä dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa wä dee detail dämandan. A ciɛ nä ran kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Bor Cäär mɛ ci kɔn nyiman naŋ ni kɛ 1987. Dee kɔn ɛ go̱r ɛ wä jɛn dee kɔn wä jiäk kɛ nä ran kä dee kɔn lɔcdɛ wä campaign mi ci man nan tɔ̱ɔ̱c cɛ tɛɛth. Dee kɔn kar kɛ dee kɔn wä nyuɔ̱th ciɛ nä rɛdan kɛ jɛn banɛ rɔ jäl ci gua̱a̱th cop kɛ jɛn dee kɔn rɔ ŋa̱c kɛ ciɛ nä rɛdan. So yɛn ɛ ti̱ti̱ jɛn an dee go̱r ɛ wä dee lar nɔmɔ. Yɛn ɛ tin kɔn in liŋ yɛn ɛ kä guic yɛn ɛ kä social media mi nɔŋ diɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy dhɔaaran kä Egypt ciɛ Cairo. Ci tëk cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ku lär ɛmɛ la wä kä kɔn diaal kɔn in kɔn in tekɛ families ca rɔ bar kä Cairo. Ala ni kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec mi cɔal kɛ Egyptian mi lat kɛ kɛn täämɛ ɛ mi jiääk. Cikɛ luny kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ kɔn ciɛ gaat tin kɔn kula refugee tɛ kɛɛl kɛ kɛ mɛ luni wä kap kɛ naath ɛ kɛn. Cɛ cum ni kä wä ɛn tämɛ la ka wä ni ciëëni ba na wä käp ɛ kɛn kɛ käm mi jiääk mi ca yɛ lär ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛ mi ci dueer kä yɛ. Ba na wä käp ɛ kɛn kä bakɛ naŋ kä sijin canɛ ŋa̱c kɛ last week tɛ kɛ ciekdan mi ca käp ni kɛn ɛ gaat kɛ kɛɛl. Ɛ wa ciek ɛmɔ ca naŋ ɛ kɛn mɛ ca naŋ kä sijin ci ciek ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛɛn. Cɛ gaat cɛ kɔ ba̱ny kä sijin kä nɛy diaal kɔn ti li̱w bä kä sijin diɛn kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Egyptian. A wa ji̱n a wa kɛn puɔ̱nykiɛn la naŋ kä raan duel wal. Run wä jɛn jɔc jɛ wä jɛn ci rɛy ti tekɛ business mi lath kɛn nɛy ti kɔn cɔal kä Egyptian. Ɛn tämɛ la wä ba raan naŋ duel wal mi ca wä jiɛl la wä thilɛ ji̱ juey ba organ ku diaal ba kɔ wä ka̱m raar amäni cuŋ puɔ̱nydu tin kɔn luɔt kɛ rɔ kɔ jɛn dee kɔ wä kɔa. Mi luni wä jɛn cɛ la business ɛn täämɛ mi luni wä nɛy diaal kɔn thilɛ raan mi cɔal kɛ moment pass kä Egypt ci tëk cɛ bɛy kap kɛ gaat lätni tin kɔn a tekɛ thi̱n amäni duel gɔ̱a̱ri. Ca rɔ̱diɛn jiɛɛl la wä la wä kɛ thuni teyni gua̱th nan wä gaat lätni bikɛ wä cuɔ̱ŋ thuni teyni kä ba gaat ba käp kɛn kä ba kä naŋ. A wa mi ca ji̱ naŋ ɛ kɛn naŋ kɛ ji̱ kä jɛn ca ji̱ ŋäc ji̱ ciɛ mɔri wä ca ji̱ naŋ. Ba ji̱ moc kɛ telephone ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba ciɛ mɔri jiök ɣöö go̱rkɛ yio̱wdanɛ. Mi cɛ kään thilɛ yio̱w ti ci ka̱m ciɛ mɔri ti ci ka̱m kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ dɔ̱ŋ ci kään ciɛ mɔri yio̱w ti kɔn ca tuɔc ɛ kɛn kɛn kɛ luäŋ ci luny raar kä ci tëk. So kä kɔn diaal a kam läärä mɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn min cɔal kɛ moment pass ɛn an ca lat ɛ kɛn ɣöö ba go̱r kɛ yio̱w. A wa ram kɛl tɛkɛ yio̱w ti $50. Tɛkɛ yio̱w ti $50. Yio̱w ti tɔ̱ kɛ kɛn yio̱w ti kɔn lat kɛ moment pass min kulɛ jal kɛn a rɛy wei. Mi tɛkɛ ji̱ warɛgak ɛmɔ ca jiäkni ji̱ la ka dual kɛ ɣöö ba ji̱ käp ɛ kɛn kɛn cueerä kɔn ca rɔ̱diɛn jiäk kä lät kɛɛl kɛ kumɛ wanɛ min te kä Egypt. Lärä mɛ kuɛl a wä kä kɔn diaal a ɣöö mi wä gatdu ji̱ wä yɔt kä ji̱ ram a guiy ŋämɔ mi wä gatdu wä ji̱ wä yɔt kä. Bia ŋäc a gɔaa ɣöö guanan te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin thilɛ kɔn kumɛ mi ku take care kɛ civilian. Kumɛ mi te kä Jinub Sudan jɛn ɛ kumɛ cien ni mi lun ɣöö jɛn kɛn caap kɛ diaal cɛ kɛ guic kɛ ɣöö duŋ mi ɣöö kumɛ mi gɔaa. Kɔn te kɔn kɛ embassy dhɔr mi cɔal kɛ Egypt. Ci lia̱a̱n ɛn a li̱w kɛ naath ɛ tämɛ cɛ dee tuɔɔk kän tämɛ ca lar ɛ kɛn ɣöö mi ci raan dee wä riŋ ɛ kä embassy thil ram mi ri̱i̱t jɛ. Ala embassy in te kä Egypt ruac naath kɛ thok ja̱a̱n thi̱n. Nɛy ti kɔn te thi̱n ɛ wa ruac naath kɛ thok ja̱a̱n mi kui̱ thok ja̱a̱n ni ca ji̱ ri̱i̱t ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn te thi̱n kɛn nɛy ti kɔn lät kä embassy dhɔr mi cɔal kɛ Egypt. Ca lar ɛ wä nɛy ti kɔn te thi̱n pua̱nykiɛn ɛ ni mi ji̱n ja̱ŋdiɛn. Mi ji̱n ja̱ŋdiɛn ba ji̱ kulɛ respond ciɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ kulɛ luäk kɛn. Mun ni ɣöö jɛn ɛ kumɛ mi ci pel mi thilɛ mi lätdɛ kä nɛy ti kɔn kula nɛkɛ kɔ embassy la lɛp kɛ jɛ kɔ bɛ nɛy tin kɔn kula caap tin te kä wi̱i̱ mɔ ti la foreigners rɛy wi̱i̱ mɔ bɛ take care kɛ kɛ. So embassy in te kä Egypt a wa ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni mi ci dee wä riŋ cäŋ ɛ inɛn ɛ ji̱ nuäär thil mi lɛl kɛ ji̱ kɛn. Bi jiɛɛn mäni ci luɔc jɔk thil ram mi ri̱t kä ji̱. So nɛ mɛ ɛ case mɛ ci ben nhial alɔŋ ɛn tämɛ lar a jɛ yɛ nɛy ti nan diaal. Ɛ ɣöö mi wä gat wä ji̱ wä jiök go̱o̱r yio̱w ti $50 ti wa läni moment pass ciɛ warɛgak ɛmɔ. Go̱o̱rɛ gɔaa wä ji̱n mi cäŋ bi kɔn ni duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ pua̱nydu kɔn yɛ mi thilɛ gɔaa mi ji̱ rial thi̱n. Cäŋ bi kɔn ni duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ pua̱nydu kɔn yɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ ti ji̱ndiɛn ca bi di jiön kɔn wanɛ kɛ luny kɛ yio̱w kɛn bath kɛ kä si ji̱n. Kɛn bath kɛ kä si ji̱n nɔmɔ mi ci ben dhɔr mi cɔal kɛ Egypt kɛ ji̱n, ni kɛ last month. Mäni ni ɛn payɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ bi kulɛ thuɔ̱k ɛ ni la rɔ ti di beti tekɛ cuŋä. Ci gaat wëë lätni kä mi cäŋ cikɛ wä lätni wakä ka̱p ni ɛn gua̱th lätni. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ la lät kɔn in kɔn la parent mi ti kɛ gɔl in thɔŋ mi kä ji̱ ram mi ti lät kä Jubɛ ciɛ ti kɛ nɛɛku ti ci naŋ kä Egypt kä ti kä Western world in gua̱th ɛmɛ go̱o̱r kɛ yio̱w. Ti ba lin rɔ̱diɛn warɛgak ti tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ kulɛ move kɛ kɛ rɛy wec kä bikɛ wä lätni kɛ kɛ. So ruac ɛmɛ la̱rä jɛ kɔn kä ci lɔcdä jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Mi luni ɣöö wa tɛkɛ family in ciek ɛmɔ mɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Ci nɛ kɔn kulɛ dueecni tetkiɛn kä ca tetkiɛn kulɛ mat ɛ kɛn. Ala ɣöö kua gaat kɛ kua kä lɔ käm raar kä ci jiɛn. Kui̱ kɛ mi näk ciek cieŋ mi tëk ni jɛn ala ɣöö jɛn ni jɛn ni jɛn. Kɛnɛ gaat kɛ. So min ca ŋa̱c ca ciek ca wä käp ɛ kɛn ci ciek ɛmɔ tämɛ cɛ riaw baŋ nɔ kä ciɛ ciek ɛmɔ kä raar. Lar kä jɛ kɛn i̱ ti kɔn te kä Egypt ɛn ɣöö jɛn mi ti thi̱n mi ca raan ca yiɛn ɛ cɛ cop ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä ci ji̱ndiɛn cɛ luny raar. Ruac ɛmɔ go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ families kɔn kä Egypt kä riɛm na palan kɛ ɣöö tämɛ ɛn gua̱a̱th go̱r kɛ jɛ bi Nuäär bɛ li̱w thi̱n. Mi luni ɣöö nɛy tin kɔn te kä dhɔr mi cɔal kɛ Egypt ci tëkdiɛn ciɛ tëk mi gɔaa. Lar kɔn diaal lar mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn ca jɛ lat a gaat kɔn ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn tämɛ mi ca gat ca käpɛ kɛn kɛn tetdɛ kɛn ɛ ŋa̱c yio̱w ca pa̱a̱dan thi̱n. Mi cɛ tetdɛ kulɛ ŋa̱a̱ rial bɛ rɔɔdɛ kulɛ luny mi tëëk kɛ gat mi te kä Egypt kä ci jiök ɣöö i̱ luäŋä. Please. Ber nhial kɔ jɛn bi gat ɛmɔ biɛ ŋa luäk kɛ pɛth. So nɔmɔ lär nan ba lar kɔn ba ben kä report tin kɔn ci ben thiaŋ kä nɛ kɔn tin kɔn ca rɔ lar kɛ kui̱ fundraising adan. Mi lät kɔn kɛ kui̱ gan kɔn te waŋ köör tin kam kɛ kɔn raar ɛ ciɛŋ mi jiääk. Gaat kɔn te waŋ köör tin kam kɛ kɔn raar ɛ kɛn rɛ ciɛŋ mi jiääk. So ŋän ba ben kä kɛ kä lar ɛ ni ti̱ti̱ lar ɛ kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ ɣöö ɣän. Ɛ ba ɣɔl ɣöö jɛn ba ciö na ba kɛ la cɔali cɛ lɛn ɣöö ben nhial ba kä complain kä nɛ kɔn kɛ kui̱ security ca ŋä jiök kɛn ɣöö gɔaa ni jɛn ɣöö bia lar ni yio̱w. Ɛn tämɛ ruac nan bi ruac kɛ ŋä ba ruac kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ni mi ti kɛ ciö lɔa kuɔth bi cɔl kɛ ciö lɔa kuɔth du. Kɛ ɣöö Elizabeth diaal mani ja̱a̱ŋ ka thi̱n Elizabeth ni kiɛn. Mi ɛ Sɛɛrɛ bala mi ɛ Sɛɛrɛ ba cɔl ɛ Sɛɛrɛ kɛ thok naath mi ɛ Sara Sara ja thi̱n bä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thok naath. So mi ɛ John bä John ja thi̱n wuni mi kɛ thok naath mɛ luni ɣöö jɛn mi ti kɛ Christian name bä yuth ni jɛ kɛn yio̱k bi rɔ duaŋ i̱. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee ko̱ bi nɛy tin kɔn kulɛ te piny bikɛ tekɛ li̱eŋ kä ba ŋa̱c ɛ kɛn bä yɛ lar pek i̱ cop kɛn pek ɛ kɛn ben. Mɛ luni ɣöö tämɛ biakä lam ni kun biakä ni nɛy diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bä bɛ raar ɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ gatdan kɛl mi ci kɔn wä cɔp lɛr thiaŋ kɛ piny kä jɛn puɔ̱nydɛ gat ɛmɔ cɛ lar ca ciötdɛ bi lar. A cäŋ tɛɛkɛ ciöt duel kuɔth bä ŋot i̱ still ca bi lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ciöt luaak kuɔth dee ɛ ŋa gat ɛmɔ jɛn tɛɛkɛ yio̱w ti kuɔr kä cieŋ a dhɔr mi cɔal kɛ Malaysia. Jɛn tɛɛkɛ yio̱w ti 100 US dollar a jɛn bäkɛ yuɔr piny kɛ ɛn month. Gat ɛmɔ gatdan kɛl yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ finance yɛn nɛy diaal kɔn in lät kɛ kui̱ nɛn kɔn in cuc piny cieŋ. Kä nɛ gat landun ti kɔn kɛ yio̱w ti bi ben kɛ ɛn month. Kä gatdan mi te kä Malaysia jɛn ɛ yio̱w ti 100 US dollar. A warɛ mɛ te kɔn kɛ dämandan ɛ cärɛ nɛn thiaŋ mɛ ci ciötdɛ ciɛ gɔ̱r tɛth lɔaac ta̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn känɛ yio̱kɛ ciɛ pek yio̱n kɛ känɛ lar. Yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn kän ben tɛth lɔaac cɛ yio̱kɛ. Cɛ lar bä ɣöö jɛn bɛ contribute kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn ca kɔn ka̱m raar rɛy rikä tin ca mani kɔn ca wee kɛn kɛn män kɔn mani ciökdu ma te cäŋɔ. Min gaŋ kɛ kɛn ala wuni tin buɔ̱m buɔ̱m di ci bi ruëë. Mi luni ɣöö jɛn pa̱ny kɛn cɛ lar ɣöö jɛn bɛ lär kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱mni. Nyimanɛ ni Elizabeth Wɛl Luaak. Elizabeth Wɛl Luaak thiaŋ a thiaŋ ɣöö jɛn cɛ lar kɛ yur jɛ naŋ diee cɛ kɛ wä nyɔk kɛ mi kuɛ kɛ top up. That's why luɔ̱c jɛ jɔw message mɛ kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r jɛ bia kulɛ ŋa̱c kä bia lät ɛ gɔaa kɛɛl kä ɣä. Yɛn ɛ ti nan tin kɔn nɛn yɛn ɛ. Mi luni ɣöö jɛn yio̱kɛ mëëdan cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ lar kä comments mi ram mi kän kɛ nɛn thiaŋ. Jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛ wä nyɔk kɛ mɛ cɛ 20 cɛ top up wi̱i̱diɛn. Cikɛ la yio̱w ti 70. Yio̱w ti 70, yio̱w ti 70 Australian dollars. So yio̱w ti tɔ̱ yio̱w ti 70 Australian dollars cɛ 70 Australian dollars cɛ kɛ wä top up. Cɛ wi̱diɛn 50 cɛ wi̱diɛn wä top up kɛ yio̱w ti 20 dollars. Sorry. Sorry. So nɔmɔ jɛn ɛn go̱rɛ bä lar kɛ kui̱ ram mi ciek kɛ ram ɔ te kɔn kɛ gatdan mi lät ɛlɔ̱ŋ lään mi gɔaa. My dear brother. My one and only dear brother. Dho̱o̱l ɛmɛ ram kɛl kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ram mat Elizabeth Wɛl Luaak. Nɛy ti̱ti̱ mi lar jɛ wä jɛn bä kɛ cɛy raar cɛn jɛ kɛ kar raar ciɛ kɛ kar jiath. Kä Nuer.tv ciɛ kä Division 20. Ɣöö kɛn mi tɛk kɛ ka̱a̱ŋ mi ca kuoth ɛ Division 20. Kɛ ɣöö ŋän jɔw ka̱a̱ŋ ŋän ɛn ti kɔn cɔal kɛ caap tin kɔn cuc nɛɛkiɛn. Mi tɛk kɛ ka̱a̱ŋ mi ca kuoth ɛ Division 20 la ka respond whether cikɛ yuɔr pan ciɛ kɛn kɛ yuɔr pan. So däman nan kɛl ɛmɛ ci la nɔŋ ɛn ɣöö bɛ comment ciɛ bɛ te. As long as canɛ bɛ raar kɛ ɣöö jiɛn go̱r kɔn ɛ tɛm mi banɛ la̱t kɛ kui̱ nɛn kɔn la jiön ŋäc nyandɛ wä. Canɛ mɛ ca la̱th rɛy cɛ la̱th kä mukta paynan kɛ ɣöö mukta paynan tɛkɛ detail kɛ. So bɛ jɛn ŋä kä receipt gat kɛn mi gɔaa mi bi Kuoth malä bɛ tetdɛ bɛ rep kä bɛ family dɛ bɛ moc kɛ mal. Ɛ wun nuɔrä mi thuɔɔc nuɔrä nuɔr. Mi lɔni wä jɛn ciötdɛ cɔal ɛ Thaiman. Thaiman ɛ ji̱ ram kɛl mi ca recognize kä ca guiy. Ɛ Nuer.tv ciɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl Division 20. Mi lɔni wä ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Thaiman cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ ja̱ ni ɛn thiaŋ. Yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ ja̱, cɛ kɛ ja̱ direct. Cɛ kɛ lath kä account la duŋ paynan la wä kɛn cikɛ cop kä nɛ kɔn tämɛ, hallelujah. Buni amen gua̱a̱th ti thi̱n kä lar ɛ jɛ Kuoth malä jɛ poth. So nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin ŋuɔ̱t jäl ŋuɔ̱t kɛ mi ta̱a̱ ni go̱rä kɛ kui̱ yio̱n kɔn kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ luäk. Ala la̱t ɛmɛ, ala da̱a̱n ɛn ca kɔn la̱th thi̱n ɛ wur jäŋ ɛ ciɛ ŋän. Ciɛ jɛn. Mi lɔni ɣöö mi cäŋ canɛ cuuc cä yɛ bi päl kɛ ɣöö jɛn do̱r ɛn ɛmɛ. Kä kɛnɛ kɔn ti li̱w. Mi lɔni ɣöö ba kä yɛn i̱ ciaŋ cua ra guɛy ni peth rɛ bi ŋɔaŋ ni yɛn kɛ nɛn dee cua rɔɔdun a barɛ. Cua rɔɔdun a bar. Riɛk mi cɛ i̱ jiec ji̱ raan bä kɛ ka̱m raar mäni ni ca rɔ kɔat thäri jiɛn. Mi lɔni ɣöö yɛn ti diaal i̱ ca rɔ kɔat thäri jiɛn bia bä raar kä bä yɛ ka̱m raar. So nɔmɔ jɛn ɛn bä lat kɛ kui̱ report dan ɛn ci tuɔɔn walɛ ɛ ɣöö nɛy ti tɔ̱. Kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ci ben thiaŋ thilɛ rɛydiɛn nɛy ti niɛw ni bat ram mi niɛw rɛydan. Ɛ dämana ni Simon ci lɔcdɛ cɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ my dear brother Simon. Kɛ latdɛ lätdɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ niɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ rɛr kɛ kui̱ nɛn kɛ cɛ rɔ mat ciɛ manɛ diaal kɔn ci cuc. So ciɛ ŋuan ŋuan kä kɔn lakin ɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ca do̱ran ca la rɛy kä mi jiääk. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ jɛn nanɛ bä latdɛ nɔmɔ rɛy dɔ̱ŋ diɛn nanɛ bä ben thi̱n ɛ täämɛ. Lär mi wëë kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak. Ji̱ Walgak cä yɛ bi päl kɛ ŋän kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ di, nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. Cikɛ kɔn nɛy ti nhɔk nɛy ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia li̱w. Walgak nɛy diaal ɛ thi̱n ɛmäni nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti wä luny jɔw gua̱thni tëë kɔn ɛ wä yɛ luny jɔw thi̱n yɛ lar nɛmɛ. Bi ba ja jäl jɛn jäl ɛ ciɛ nyɔc. Gua̱n ɛn ɛ jäl ɛ thi̱n jɛn jäl ɛ ciɛ kɛ nyɔc. Mi wi̱i̱ wä li̱w run ji̱n ca ba ba näk ɔ kä Walgak kä ji̱n puɔ̱nydu wi̱i̱ kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö mëëdan. Go̱r ni wä bi panɔmdu bi ɛ wä kuay kɛ ɣöö ca wä ci ɣɔw tekɛ mal ma cuɔy. Yɛn ji̱ malä ma cuɔy bia li̱w kɛɛl kɛ ma cuɔc, ma cuɔc bɛ rɔ nyɔk mat gat nyadɛ ma cuɔc ci kuäärɛ mi guurä cɛ kään. So ci kuäärɛ mi guurä cɛ kään dɔ̱ŋ cɛ rial kä walɛ bi ma cuɔc li̱w. Yɛn nɛ ma cuɔc diaal kɔn te kä ŋa̱t kä yɛ lar lɛ mɛ bi ba jɛ jäl anytime. Derɛ go̱r wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben kä yɛ kä bɛ yɛ yɔ̱a̱n mac. An ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛ ruadɛ wäni kä wa̱a̱dɛ wäni kä yuay. Ala ji̱ cieŋ ca la̱r yɛ gɔaa ɣöö ji̱ ciëëni go̱r kä jɛ bikɛ loc wi̱i̱ pa nɔaanikiɛn te cia duelkiɛn cua wal mɛy. Ji̱ luaak mɔ ca kulɛ moc ka ca jɛ assign rɛy dhuaar mi cɔal kɛ mun lualɔ. I̱ kɛ ɣöö bi kulɛ bä li̱w thi̱n kɛ kui̱ ja̱a̱ni ci nɛy go̱r ɣöö bi li̱w. Jiönɛ ni ji̱ woc rɔɔdɛ kam a lɛr ɛ wër kä Jubɛ. Jiönɛ ni ji̱ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱t ɛ ɣööŋ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö tämɛ ram mi la nuɔ̱ɔ̱r yɛm a ta̱a̱m kɛ nyan dɔ̱ pal i̱ dämɛ ja̱a̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p buɔ̱ɔ̱r na dɛŋ ŋuɔ̱t ni cäŋ däär. Yɛn tin diaal kɔn i̱ cɔal kɛ lɔ weu. Tin cia lia̱a̱ wurä mi cɔal kɛ cia lia̱a̱ lɔ kä thany kɛ rɔ kɛ rɔ yiath nɔ jiönɛ ni yɛ wɛy rɔ̱dun. Mi wi̱i̱ wä li̱w run cieŋ bɛ bɛl. Mi wi̱i̱ wä li̱w run ŋän cieŋ bɛ bɛl. So lar yɛn diaal lär ɛ ɣöö jɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ja̱thin anytime soon, anytime soon. Bia mi jiääk bia nɛn palä ɣöö cia gar kiɛ wä lath kɛ gua̱k kä ka̱c kui̱ny. Palä jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ forget about ɣöö ji̱n ɛ gaŋ ɛn ɛ gar kiɛ kä ka̱c kui̱ny. Ka̱c kui̱ny gar kiɛ mɛ bɛ yɛ ba bomdɛ. Ba yɛ ba bumda lar yɛ wec gua̱a̱r ni gat di nɛy gɛ kä ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn in ca tin ka̱ŋ kɛ ba kɔn röm kɛ gat kɛ bi rɔ kulɛ bar. Ɛn gua̱a̱th kun wä bar rɔɔdɛ mɔ cɛ röm kɛ gat kɛ gua̱a̱th röm thi̱n ɛ. Ba päl rɔ kädu kä ca yɛ bi päl yɛn a ji̱n ciek. Because ca yɛ la lär jiɔkɛ yɛ wä yɛn mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ gɔaa wä ji̱n wä ni ji̱n cäŋ mëëdan. A wi̱i̱ man rɔɔdu kumɛ ma cuɔ in te kä wal gak. A wa lɛ yɛ rɔɔdun. Nɛy ti kɔn in te kɛɛl yɛ ca yɛ bi jiök wä tɛmɛ mi kɔn nyan kɔ kɛn ca yɛ go̱rɛ kɛn bia puɔt yɛn ca. Go̱rkɛ jɛ ba jɛ lar kɛ yɛ ɣöö thilɛ mac kɛlɛ ce̱tkɛ min ca yɛ kaŋ kɛn ɣöö tɛkɛ nɛy tia̱a̱n nhiam bi gaŋ kɛ yɛ kɛn. Yɛn cuarɛ jɛ ŋa̱th. Ŋa̱ckɛ jɛ pucä riet ɛnan ca lar ɛ wur jäŋä wa cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. I̱ ŋa̱thɛ jɛ ɣöö ca wal gak bi nyɔk kɛ nööŋ kɛnɛ wa̱a̱dɛ kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ɛ nyieny ɛ pär buɔ̱mdiɛn. Ɛ yɛ lar nɛmɛ ɛn ɛ luaam mi ci kui̱ ja̱a̱ni ci buɔ̱m ɛ dɔ̱r rɛy lɔɔkä. Cɛ dɔ̱r ɛ gat lɔɔkä mi nan ɛ ci dɔ̱r kui̱ cuŋä. Ɛn ɛ luaam mi ci wä kui̱ ja̱a̱ni ɛ yio̱k dämac gat lɔɔkä kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ kui̱ kä wä jɛn puɔ̱nydɛ tërɛ ja̱ŋ ko̱r kɛ wä bɛ lɔw kulɛ nä ci buɔ̱mdɛ la buɔ̱m lɔɔkä mi ca ka̱m lɔw wä Kuoth Nhial. Kɛ ciöt muɔ̱ɔ̱n luɛl kuɛ na̱a̱l ɛ näk thi̱n jɛn cɛ thiɛ buɔ̱m ala wä ji̱n bi pa̱a̱ri kɛ gat jäŋä mi ca da̱a̱ bo̱o̱r kɛ wä gaat buɔɔr la put kɛ yiëk ɛ kɛy ci la̱r thuɔ̱k. Bi pa̱a̱r kɛ gat jäŋä mi ca da̱a̱ kä Warap kɛ wä gaat Warap ɛ jɛn kualɛ lewni wä kɛn puɔ̱nykiɛn bikɛ tekɛ kek ɛ gaat ben ti wä ŋäc kɛn ɛ dee kɛ dup. Min te puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mi ci Kuoth ɛ la̱th thi̱n ɛ la wä jɛn jälɛ rɛy rälkiɛn. La̱rä yi̱ läär ji̱ raam mɔ mɛ ŋäth ni buɔ̱m mɔ i̱ buɔ̱m in tekɛ ji̱ i̱ ɛ buɔ̱m raam mi cɔal kɛ i̱ luaak. Lɔw diaal kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw weu yɛn diaal bia jal bia rɔc kɛ thärkun yɛn diaal bia rɔc kɛ thärkun. A lar yɛn i̱ gɔaa a la ɣöö kumɛdun i̱ cia rɔ thany thi̱n. Bia kɔc ɛ cɛ cär kɛ kumɛdun kɛnɛ gaat ja̱a̱n kɔn ɣɔr yɛn kɛ. Lar dee yɛ lär kamɛ lɛr ɛ ɣöö yɛn cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö yɛn ɛ ba yɛ lɛ bä nä. Kɛ ɣöö lia̱a̱ cɛ di̱t. Cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö ba yɛ lɛ bä nä. Thilɛ yɛ kum bi yɛ gaŋ. Kumɛdun ni cäŋ ɛ dan ɛ cɛ ben cɛ lat ɛmɛ lät ɛ cɛ bɛ lat cɛ revenge bɛ lat ɛ wala wä cɛ mun waŋ. Cɛ dɔŋ tɛ nä cɛ kɛ nä cɛ gat tɛ nä cɛ thuɔ̱k. Cia gat cia ja̱ŋ mi ya gär kä nhial mi gar kä rom ni kuɔkä dɛ yɛ bi nyɔn nin mi ya dɔy man pa dɛ nyam kan yɛ bi nyɔn nin rɛy lɔɔkä mi na. Cia bi nyɔn nin tin. So ŋä lar rɛy yɛ wä yɛn wä yɛ rɔdun kamɛ lɛr yɛn ɛ te ram ma nhɔk tëkdɛ ma rɔɔdɛ wä yɛ. Ram ma nhɔk tëkdɛ ma rɔɔdɛ wä yɛ. Wur mi cal kɛ gar kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ ciɛ nyar kuay ti ci wä kɔrɛ ciɛ nyar kuay kɛ liw bä. Kɛ ca ŋɔ̱ŋ ciɛ nyar kuay kɛ ti ca go̱r ɛ ŋun dee bo̱o̱ŋ wa yi ŋun dee lar bikɛ liw mɛ dan. Bi rin ɣöö kanɛ mɛ liŋ kä history mi lat kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ ŋun dee ŋun cieŋ ran ŋun dee but ŋa̱thɛ jɛ ɣöö jɛn ca kä lat kɛ nɛy ti ri kɛ nɛy ti dit kɔn la lat kɛ kɛn. Kan ji̱ may mi te kä kɔr ciɛ nyar kuay kanɛ mɛ liŋ. Kan ciɛ tiaŋ ti te kɔr ciɛ nyar kuay kan kɛ mɛ liŋ. Kan ciɛ da̱a̱n tɔt ti te kɔr ciɛ nyar kuay kan kɛ liŋ kä history dan kɔn lɔw. Kan nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ciɛ da̱ŋ in di̱i̱t in cal kɛ ciɛ rum jiöör ti ni ti ji̱ ba̱a̱y. Ti te kä history ciɛ nyar kuay kan liŋ liŋ ni ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay kä history Ŋundɛŋ i̱ wa jɛn i̱ wa tɛm i̱ gɔt gɔt mɛ a gɔt ɛ kɛn kɛ Ŋundɛŋ i̱ wa ba kä nä. Kän tämɛ ciɛ ka̱y kän luaath ciɛ nyar kuay ti kɔn i̱ ci wä kɔɔr gar kɛ to̱l ciɛ kɛn ɛ wur mi cual kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. A jɛn lia̱a̱diɛn nɛmɛ bëë. Kuɛ kä gɛy. Yɛn gaa lɔɔkä ti kɔn i̱ guiy yɛn i̱ gua̱a̱r nɛn yɛn thi̱n ŋa̱c yɛ ri̱wdun diaal i̱ ŋuan kɛn jɛn la yɛn i̱ kula wä yɔn ŋä kä yɔt biaŋ wä kueth. La̱r ni yɛ lär yɛn tɔ diaal i̱ guiy yɛn tɔ thäri jiɛn kä Laŋken kä guiy yɛn i̱ thäri jiɛn kä Muɔtɔt kä guiy yɛn i̱ thäri jiɛn dhɔr mi cɔal kɛ Yuay. La̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ ɣöö thilɛ kuɛ Yuay a ciɛ nɛy ti cɔal kɛ ciɛ da̱ŋ mi yɛ liŋ rɛy bɔk. La palɛ ji̱ piny mi ca wä lar kɛ tämɛ nyin Ŋundɛŋ nɛy ti kɔn kuɛn kɛ kɛn nɛy ti di̱t lar kɛ kɛn kanɛ mɛ liŋ ca wä tɛ ciɛ da̱ŋ. I̱ tɛɛkɛ luaath ti ca luaath thok duer yɛn da̱ŋ. Ma ca yar i̱ ciɛ nyar kuay ɛ kanɛ liŋ ti ciɛ da̱ŋ ɛ yar kä kanɛ liŋ i̱ ji̱ mac ti kɔn cɔal ɛ ji̱ wal gaak ɛ yar ɛ wäni kä gaak liɛkiɛn kanɛ liŋ. Ɔn ka liɛ ka liɛ ka liɛ tɛ mi kɛr kɛr mɛ rat ɛ thi̱n lakin cɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ lul. Rɔɔdɛ ri̱t kɛ lul. A lar yɛn i̱ gɔaa ciɛ jɛn. But yɛ lar ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl ya kuac. Ben dɛŋ gat yiëël tɛ tuur. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ciɛ mar ni lɔw. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ Bol cɛ lar ɛ wä luaam wä luaam yɔ̱a̱n mac bi na rä nä. An cä yɛ bi päl. Bol ɛnan tiɛtdɛ jɛ gɔaa ruɛn ti latdɛ tiɛtdɛ kɛn i̱ gɔaa ni kurä tiɛtdɛ Bol. Bol ɛ jɛn Bol wun a kur Bol wun a Bol ɛ wa ri̱t Bol jɛn Bol ɛ danɛ. Ciɛ Bol ɛ diɛn. Cɛ yɛ bi päl ci Bol yɛ bi päl. Ka yɛn ka i̱ tɛɛk kɛ gaat ciɛn da̱a̱n i̱ cia naŋ i̱ ti ca naŋ kä ŋa̱t kä. I̱ ti la na̱a̱k naath. I̱ bikɛ ben i̱ ba naath bɛ nääk kɛn kä köpɛ cuarɛ jɛ liŋ yɛn män diaal ɛ tɔ̱ lar yɛ lär ɛ ɣöö lia̱a̱. Cuarɛ jɛ lɛ go̱rɛ bia li̱w go̱rɛ bia rɔ̱dun woc. Bol ja dup Bol derɛ cop anytime. Bol derɛ ben anytime kä yɛ. Yɛn ti te kä Walgak, ti te kä Kaikuiny, ti te dhɔr mi cɔal kɛ ti diaal kɔn te kä Waat. A wuni cɔal a Bol i̱. Bar Bol ca kɛ kap dee mecni Bol ca kɛ kap la bärɛ ran bɛ tɛth. Ba tiak kɛ Bol Cuɔl ya kuac ca kɛ kap a lat yɛn i̱ gɔaa. Thilɛ ɣɔw ala a yian ni kui̱kɛ. Thilɛ a yian mi gi̱tkɛ. Ba̱a̱r Bol tëë cɛ ka̱m nɛy tëë cɛ moc kɛ 17 minute kä Köpɛ. Thiecɛ ti diaal kɔn te waŋ kɛ rual mi tëë jɔɔk ku ruac kɛ yɛ thiecɛ kɛ. Ba̱a̱rkiɛn tekɛ da̱r yɛ kiɛn kä jɛn cakɛ kap. A lar yɛ. So go̱rɛ jɛ gɔaa wä ruac ɛmɛ bia liɛŋ kɛ run kɛl wä nhɔŋ ni tëkdun. Yɛn ca ŋa̱a̱ŋ diaal kɔn ci meth yɛ naŋ. Luɔyɛ cäŋ. Lun wä ɛ jɛ ruac nɛn ba lat ɛnɔmɔ. Mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ kui̱ ko̱ri tëë pan ko̱rɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci gal Nyakiɛr piny liɛk. Ca dɛmɛ cɔl i̱ piny liɛw. Gal Nyakiɛr piny liɛk ɛn duɔr gua̱n ca lɛ di yi ciɛ maar ni ji̱ käny. Ka jɛ a lar ɛŋä ciɛ cɔalɛ ŋa. Cɔalɛ ŋa. Mala bo̱n ni Nyakiɛr ɛ jɛn ci ku ya ja̱a̱ŋ gal Nyakiɛr. Gal Nyakiɛr yi wä ya ci wä ya bär. Kä wä Nyakiɛr jɛn jɔc jɛ temɛ wä Nyakiɛr nyadan. Ci Nyakiɛr ciɛ ŋa̱c Nyakiɛr diɛ wä cɔw dɛ bär mi ciɛ bär kä ja̱ŋ. Ciɛ ma la̱r ŋä gua̱ndiɛn kä gal Nyakiɛr piny liɛw. Gal Nyakiɛr piny liɛw ca ko̱r tok kɛn rɛy muɔ̱n mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛɛr pan. Kä ko̱r ca mi lual nɛn ɛ kɛn ci bi̱i̱ bakɛ bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Cua ra wiaa tɛ tur mi tɛ tur ca juɔc mi cia liŋ ya wee bi̱i̱ ba tɛ tur cɛ tur tu. Ca juɔc inɔ mɔ mɔ yɛn liŋ ɛ ba raar bi̱i̱ ba tɛ tur ca juɔc. Mi cia liŋ bi̱i̱ ba tɛ ko̱r tɔ in buba kä lar ɛ bi̱i̱ ba. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r mi lɛ ni wä gal Nyakiɛr piny liɛk ca kä duɔ̱c ca kä juɔc dɔɔr. Gal Nyakiɛr piny liɛk ca kä juɔc ca kä juɔc dɔɔr mi lɛ ni wä tämɛ diɛ wä jɛ ruac ɛ ca lat ɛ kɛ luk cuɔt ɛt. Mi la näk na dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr riɛn rɛy Gaa-jaak kɛ wee jɛn ba wä liɛm kɛ yio̱w kä Salva. Kä tämɛ diɛ cɛ bok liɛm ya ku thoŋ kam raar ɛ gal Nyakiɛr piny liɛk. Ala ram kɛl te kä, ala ram te kä tuay wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit wur kuan. Mi ci rɔɔdɛ declare la wee jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ba jɛl a kɛl kɛ ram moc a kuän a jɛ raandɛ. Diɛ wä jɛ cɛ bok liɛm cɛ ku thoŋ kam raar tämɛ gal Nyakiɛr piny liɛk kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö kä nɛy tëë pan tëë kɔn ɛ ca nyɔt dee bi̱i̱ ba. Diɛ wä jɛ ba rɔ liɛm yio̱w thi̱n. Cɛ kɛ kuɔth kä jɛn cɛ mi lual yɛ wä nɛn. Ca mi lual ca nɛn ɛ kɛn an ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ bi̱i̱ ba. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ gaat tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛɛr Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɛ bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Ŋäc ji̱ man wuni. Mi run wä ca kä nyuɔ̱th mi lual mi jiɛ thuk duel kɛn mi ci nyieny kɛ thuk duel ɛ da̱a̱ bä rɔ riar ɛ mat mäni ni gaat bär. Baw. Ca kä juɔc ɛ gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat bi̱i̱ ba. Ti cä bi lɛ mention i̱ yɛ kɛ ɣöö ŋän tämɛ mɛ ku tuɔɔk tämɛ la ɣöö jiɛ tɛ tia tuɔɔk ni. Ciɛ mari bi̱i̱ ba ciɛ lar tämɛ thilɛ report ni nyɛ kɔn ɛ käm raar ɛ kän gat nyaadiɛt ba raar. Bɛ wi̱i̱ ciɛ man pɛlɛ a kut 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 gat nyaadiɛt ni lul nyaadiɛt. Ci kɛn ɛ lar tämɛ ca ŋä jiök kɛn ɣöö nyandɛ ɣöö thilɛ kɔn report mi kɛn kɔn, mi kɛn kɔn report kä kɛn ca ɛ lat ɛ kɛn nya ti ɛ lat ɛ lat. Ca gaat ja̱a̱ni kɛnɛ mänkiɛn tin kɔn in te kä ŋa̱t ɛ kä tin ca mänkiɛn cɔwkiɛn naŋ kä front line. Ca kɛ jiök ya cɔwkun ca kɛ thuk. So lar ni yɛ lär ɛ ɣöö ci bi̱i̱ ba cɛ mi gɔaa cɛ la lɔ̱ŋ kɛn tämɛ ca rɛɛt Nyakiɛɛr. Mi nööŋ kɛ ni rɛy bär kɛ jiacdɛ man. Ca moc kɛ yio̱w li̱em bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r, bi̱i̱ ba yɛn rɔ bi nyɔk te tur mi cɛ wä juɔc raan tur ɛ raan ca yɛ luäŋ. La wä ya kumɛ lual ya kap jiök. Gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛnɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ bi̱i̱ ba. Dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛɛr. Ca lɛ ni gɔyɛ kɛn a lar yɛn i̱ gɔaa. Bar ni mi lual mɛ ri, mi cɛ ri mi dɔ̱diɛn mɛ ri, mi lual mɛ ri thäk cua nya wekɛ. Mi lual mɛ ri thäk cua, ba thäk mi lual bia mɛ ri thäk cua nya wekɛ. So na ma lar a gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Wudiɛɛr lar a kɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ a wä Kuoth malä. A tɛ kɛɛl kɛ kɛ. A tɛ kɛɛl kɛ yɛ, a yɛn diaal gaŋɛ. Kä bɛ yɛ post. A yɛn diaal gaŋɛ kä bɛ yɛ post kɔn diaal kɔn guɛ yɛn thi̱n. Sorry. Tɛ ram mi ci ŋä lɛ yɔrɛ kä kɛ ɣɔm puɔn, sorry. Ya, so jɛn ɛn dee lar nɔmɔ kä kui̱ nɛn kɔn i̱ cɔal kɛ Mɔrliɛ cɛ bä ruac thi̱n. Kɛ Mɔrliɛ tɛ riɛn mɛ ca lar kɛ cɛŋɛ pan wec gua̱a̱r. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal, ti diaal ci lat kɔn ti la gɔaa ni jɛn ɣöö jɛn la ŋuɛt rɛ kɛ bok, biɛ bi ŋɔa bikɛ note down. Cäŋɛ danɛ cikɛ ben mɛ ca gal lɔkä ca kɛ moc kɛ dɔŋ ni kɛn. Cikɛ ben la ɣöö jɛn riɛny kɛ ro̱o̱diɛn ba kual lɔkä bɛ naŋ. Mi tɛ guam ya Mɔrliɛ ni ca kɔ tɛ mi tɔn ya lɛl thin thin ba lat thin ŋa thok ni naŋ. Thok ni kuɛm kuɛm. Ca gal lɔkä riek dɔŋ ni kɛn kä kɛn mëë dan ca na mëë dɛ kɛn tekɛ ɣöö lɔ wä mi te kɔn mi te yɛn ko̱r cäŋ mi la kɔn rɔ̱ näk kɛ kɔn cieŋ cieŋ. Mëë ciɛ lät kä nɛy mëë ca gaat muɔɔr kun näk kä Nathɛr, imagine. Mëë ca gaat muɔɔr kun näk kä Nathɛr a gaat dhɔaarɛ mëë cikɛ ben kɛ duɔ̱p na, duɔ̱p ŋa̱t kä cu yɛn nɛy, cu yɛn wä päl cia mi gɔaa lat. Cua wi̱c na mut kɛ puɔl while ku kɛn kɔc ni gaat kɔ dɔŋ ni. Mi tɛm mi a wä lɛl kɛ Mɔrliɛ ni wuni ciɛ dämɛ yal Mɔr Lɔw. Thilɛ Mɔr Lɔw. Mɔr Lɔw thilɛ. Ca lar kɛ ni dhɔl, ci dhɔl a lar kɛ. Kɛn tëë kɔn tëë ruac kɛ kɛn kua̱r ma li̱cäni ti la yɛn ka liŋ kä kua̱r dee mɛ mbo̱r. Kɛ kɛn ga̱a̱ŋ lɔɔkä ti yɛn kɛn lɔɔkä kɛn ga̱a̱ŋ gan lɔɔkä kä kɛn ga̱a̱ŋ manikiɛn. Ɛn tëë ruac kä Köpɛ. Kɛn diaal ka wi̱i̱ kiɛɛr. Mi wee tekɛ kuäär mi kac kac i̱ tɛɛr i̱ lɔɔkä raar. I̱ kä Nyirɔl i̱ kä Wuröör ɛ kac. Kɛn diaal ka wi̱i̱ kiɛɛr kä ca kɛ ka̱m warning cäŋ ɛ pan. Bä ni ɣöö mi tɛm mi ci wä thok yuuc guayɛ wä thok yuuc thi̱n ɛ ciɛ mɛ go̱rä nɛ mɛ nyɛ di lä. Wecdan ɔ kɛn ka di nɛy kɛ, ka di nɛy ka jɛn. Ɛn ni gua̱a̱m ba do̱ny cio̱k ka di nɛy kɛ kä bi kuakä rual ci ruac thi̱n. Thilɛ mɛ lat thi̱n ruac mi ciek kɛ wä nɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi duŋ tin kuɛn thi̱n kuec mɛ tuɔɔk. So ka di nɛy ka guɛc kɛ ni mɔr lɔw ni mɔr lɔw mi bikɛ ben. Liɛp kɛn kɛ kɛn ka di nɛy ka guic mɔr lɔw. Ram mi cäŋ ni ka di nɛy kä mɔ cikɛ wä rɛydiɛn a kac. Ka di nɛy ka jɛn. So ruac ma jɛn an go̱o̱rä bä la̱r yɛ thin a report mi bia liŋ thin a kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ. Yɛn ɛ yɛl kɔn ciaŋ a thiec ciɛ ciaŋ inbox ni wä jɛn derɛ tekɛ mi derɛ dee lat. So thim mi lat kɛ ka di nɛy ka jɛl gua̱a̱ cikɛ thiam thin a jɛl. Di nɛy gɛ kä ca jɛl kɛ wä jɛn ca juɛt mi ca juɛt ca ɛ luc jɔw. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱rä bä la̱r kɔn pla wä ji̱ ram a gui̱i̱ ŋämɔ. Mi ti kɛ $10, ti kɛ $2, please. Please and please. Mi ti kɛ $10 dääni kɛ. Kɛ wecdan ɛmɛ mi ci wä wi̱i̱ kä dukan täämɛ lät kɔn kɛ $1. $1 ji̱ rɔɔdu cak kiɛ ŋän mëë wee wa̱a̱ kä dukan wa̱a̱ rɔɔdu go̱o̱r $1 bread. Jɛ kɛ one, tëëkɛ mi, tëëkɛ 50 cent. Jɛ rɔ mi camä kɛ jɛ. Dääni kɛ kɛn $5. Wi̱i̱dan wanɛ mɛ bikɛ lɔ cam kɛ ni da̱ŋ rɛw. Mi ji̱ ram kɛn mi yɛ kɛ nyandɔ bi lɔ cam ni da̱ŋ rɛw. Ŋun 5.